بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وسيد العالمين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Иншааллагь, болажакъ бугюн ваъза биз оьзюн юрютеген гьар заман бу имам Шафиини гьакъындан. Оьзю бу имам Шафиини гьакъындан вообще китапларда языла. Ким бир мазгьабны тутгъан буса, оьзю любой, Абу Гьанифа болсун, имам Шафии болсун, башгъа тюгюл, шу оьзюню мазгьабы оьзге мазгьаблардан артыкъ деп санама тарыкъ деп языла китапларда. Шу юрегинде адам шолай болса, оьзюне юрютме де рагьат бола, ну, шолай турма тарыкъ юрегинде. Имам Шафии, къардашлар, гелейик Палестинге. Палестинде, сектор Газада тувгъан имам Шафии, къардашлар. 2 йыл болуп турагъан заманда муну анасы алып гетген Маккагъа, Маккада яшагъан. 7 йыллыгъына имам Шафии Къуранны гёнгюнден билген. 10 йыл болагъанына уже Муватта китабыны гьадис, гьали бу сагьатда да бар о, алты токъташгъан гьадиси бар китап бар деп языла. Тек бир-бирлер айта, имамлар, тогъуз китап бар деп айта. Шу тогъузну ичине гиртген имам Агьмадны китабын да гийире, имам Маликни китабын да гийирте, шу Муватта. Шу китапны токъташгъан китаплардан санала. Муватта деген оьзюню учители имам Маликни китабын да гёнгюне уьйренген, 10 йыл болагъан заманда. 15 йыл болагъан заманда имам Шафии, къардашлар, яш, нече 15 йыл болагъан яшны Маккада шонча уллу имамлар, шонча уллу, бек уллу адамлар бар ерде бугъар фатва бермеге ихтияр берген. Фатва бермеге ихтияр деп айтагъан зат, о бир айрыча зат о. Неге тюгюл десенг, гьали биз кёбюсю гёресен, жагьил яшланы кёбюсю, Аллагь, билмейген адам бек жавап бере. Билмейген адам сразу, билеген адам ойлаша. Шо ерин этсем яхшымы экен деп ойлаша туруп къала. Билмейген адам сразу жавап бере. Ону маънасы, шо даражагъа етишген, фатва берме ярайгъан даражагъа етишип, шу 15 йыл болгъан адамгъа ихтияр болгъан, кёп уллу имамлар да шу ер нечик бола, шу нечик англама тарыкъ, шу гьадис нечик англама тарыкъ, не маънасы бар деп, 15 йыл яшгъа фатва бермеге шолай ихтияр берген де бу. Етим кюйде яшагъан бу. Имам Шафии яшагъан, анасыны алдында яшагъан, бек тар, ярлы, пакъыр кепде, етим кепде. Оьзю гиччи заманындан берли де уллу имамлар алдында олтургъан бу. Шолай оьсген шу. Маккадан сонг бу гёчген Мадинагъа. Мадинагъа гёчген, Мадинагъа гёчген заманда имам Малик, онда лап уллу айтылгъан имам, лап уллу айтылгъан алим дюньягъа, Мадинада имам Маликни янында тургъан, шонда дарс алып тургъан. Сонг, ондан сонг гетген Багъдатгъа. О болгъан где-то бир 195-нчи йыллар. О бола где-то имам Шафии бир 45 йыллар болуп тургъан заманда, шо вакътиде шу Багъдатгъа гетген. Онда да яшагъан 2 йыл. Онда бары да имамлар бу уллу имам экенге, уллу алим экенге бары да токъташгъан муну. Уже муну мазгьабын юрютме башлагъан. Ондагъы булай тюрлю-тюрлю масъаланы юрюте болгъан онда. Шолар да барысы да муну мазгьабын юрютме башлагъан. Сонг къайтып Маккагъа гелген. Маккадан сонг бирдагъы Багъдатгъа баргъан. Сонг ахырынчы йылларында оьзю шо Багъдатда къургъан оьзюню мазгьабын бу. Сонг Мисргъа, Египетге гелген. Египетде шо онда-мунда къургъан затын уже ахырынчы бу оконцовка деп айтар чы. Къумукъча гьасил калам деп бола. Шо гьасил калам, шо ахырынчы уже полный янгыртгъан оьзю къургъан затны, дагъы да гьадислер ёлукъгъан да онда-мунда деп, шонда дагъы да янгыртып, Мисрда шо къургъан, шо артдагъы янгыртгъан мазгьабын да. Илмуну ичинден таймагъан да бу адам. Жумагюн, Ражаб ай гирип турагъан заманда, 204-нчю йыл, Пайхаммардан сонг 204-нчю йыл, гьижрамдан, шо вакъти этген, шо гюню экинди намаздан сонг гёмюлген бу. Дюньягъа, дюньягъа шо адамны илмусу яйылгъан. Шуну гьакъындан гелтирде гьадисни «عالم قريش يملأ طباق الأرض علما» деп, Къурайшли бир алим гележек, савлай дюньяны къатлавун, то есть шу дюньяны илмудан толтуражакъ дей. Бары да алимлер шу гьадисни ёрай именно имам Шафиге. Шо ёрайгъан уллу имамлар арасында олар гиччи-миччи адамлар тюгюл, ёрайгъанлар. Ёрайгъанлар да уллу имамлар. Шо уллу имамлар арасында бириси имам Агьмад. «هذا العالم هو الشافعي». Имам Агьмад айта, шо гьадисдеги шо къурайшлы алим, дюньяны толтуражакъ деп айтгъан алим, шо Шафии деп айтгъан, токъташдыра и имам Агьмад да. Муну не затдан токъташдыра десегиз, шо къурайшлы болгъан, къурайшлы алимлер, тек дюньягъа яйылгъан алим болмагъан, шуну йимик. Алимлер болгъан, масала, Маккада болгъан, айрыча Мадинада болгъан, амма муну йимик Египетлерде, Иракъда, бу Шамларда, бары да савлай дюньягъа айтылгъан адам къурайшлардан только имам Шафии, Пайхаммар оьзюню гьакъындан алайгьиссалату вассалам айтгъан. Имам Шафии гечени уьчге бёле болгъан да. Бир гесегин илму охуй болгъан, бирдагъы гесегин ибадат эте болгъан, намазларындан, Къурандан, къалгъан уьчюнчю пайын юхлай болгъан. Инсан къаркъарасына. Къуранны гьар гюн бир керен битдире болгъан имам Шафии. Гьар гюн намазны ичинде о заманда да. Рамазангъа гирсе буса, 60 керен охуй болгъан. То есть гюнде эки керен охуй болгъан Къуранны имам Шафии Рамазан ичинде. Шу Къуранда барысын да охуйгъан намаз ичинде. Намаз эте тургъан кюйде охуп тура. И заодно намазда да дюр, и заодно Къуранда да дюр. Гьали, масала, ибадат этме сюеген адам Къуран охума да ярай. Гьали Къураныгъызны, например, бир уллу бир китап алып, масала, шулай болмаса да, бир нормальный уллу китап алып, аллыгъызгъа салып, эки ракаат намаз къыласан, бир ракаатына бир бетни охудунг, экинчи ракаатына бирдагъы бир бетни охудунг. Эретургъан кюйде адам намазны ичинде Къуранны охуса, оьзге заман 10 зувап бола бир гьарпгъа, намазны ичинде Къуран охусанг, 100 зувап бола деп бар, 70 деп бар. Бек гючлю зувап, намазны ичинде Къуран охумакъ. Шолай ибадат да дюр, заодно и Къуран да дюр. Шолай охусагъыз, иншааллагь, ахыратда табажакъсыз дагъы. Пайхаммар бу зат, имам Шафии 16 йылдан башлап, шу оьзюне эргиши дегенден башлап, къурсагъы толгъан чакъы тоймагъан да бу, тыгъынып ашамагъан бу. Айта болгъан, къурсагъы толгъан адамны юреги къасават баса, авурлукъ геле, юхугъа тарта, осал эте, ибадат этип болмай деп, шу заманда айта болгъан, бек тоймай, шу оьзюню затындан токътагъан болгъан. 54 йыл яшагъан бу имам Шафии, шу 54 йылны ичинде, аз заманны ичинде дюньягъа гьали айтыла, дагъы да айтыла, и оьмюрлюкге айтылып туражакъ шу уллу имам. Имам Шафии айта болгъан: «Оьмюрюмде бир керен де ант этмеймен, не ялгъангъа, не гертиге. Айта эдим, сюйсе инана, сюйсе инанмай, къой, къой эм», — дей. Не ялгъангъа, не антгъа ант этмей эм, дей имам Шафии радияллагьу ангьу. Имам Шафии, гьали бек билеген адам, алда айтып гетдик дагъы, бек билеген адам сорав-жавап берме алгъасамай деп гетдик. Шу бар ерде шону гёрежексиз, эшитежексиз. Имам Шафиге сорагъан болгъан бир зат гьакъында, имам Шафи токътап къалгъан. Бу айта: «Ва, билмеймисен, жавап бермейсен», — деген бугъар. Бу айтгъан: «Токътагъанман, — дей, — шону жавабы мени шо адамгъа пайдасы тиежекми, яда жавап бермей къойсам пайдасы тиежекми? Шону ойлашаман», — дей болгъан имам Шафии радияллагьу таала ангьу. Имам Шафии айтгъан: «Бир керен де илмумдан эришгенлерден биревден де утдурмагъанман», — деген. То есть илму ачсакъ, китап ачсакъ, любой адамны ерине салып, ерине салып чыгъа болгъан. Биргине бир мени утдурагъан зат, имам Шафии айта болгъан, билмейген адамгъа. Неге о сен китапда булай чы, олай чы десенг, «Эгь» деп къоя, о англамай чы о. Шогъар утдурасан дей, амма китап ачып илму болса, мен бир керен де шогъар, шо адам токътатып тюгюл эсе болмай эди, только токътата эди мени именно шо билмейген адам. Дуасына жавап бере болгъан муну. Гьар заман оьзю дуа этсе де, дуасына жавап бере болгъан. Дуаларындан да гьар заман: «Эй Есим Аллагь, бизге сени танымагъа ниъмат бер», — деп дуа эте болгъан гьар заман. Амал этмеге, сагьигь, таза амал этмеге бизге ихтияр бер. Сен де Къуранынгда и суннатынгда Расулуллагьны шону юрютмеге де гюч бер. Сагъа бек таваккелли болмагъа бизге гюч бер. Сени гьакъынгдан арив ойлашмагъа бизге гьакъыл бер, деп айта болгъан гьар заман. Сагъа ювукъ этеген затны эки де, ахыратда да, дюньяда дагъы, шу эки де дюньяны кюйлейген затны бизге кёмек эт деп, гьар заман дуаларындан шу болгъан. Шу гиччирек гьар китапда бар да булар. Иште бу бир китапдагъысын айтдыкъ. Гьали башгъа китапгъа чыгъайыкъ. Имам Шафиини гьакъындан айтагъан заманда, гьали дюньяда болгъан уьч зат деп яза. Уьч школа. Булар биз англайгъан уьч школа. Гьадис школа. Сонг болгъан раъю школа. Раъю деген зат ойлашып, шу къарап, шу затны, шу ерден маъналар чыгъып къала, простойдан бизин адам авлия болуп къалагъан кепде шолай маъналар чыгъа. Бу экинчи школа айрыча имам Шафиини школасы да болгъан. Айрыча. Савлай дюнья экисине де тагъыла болгъан. Имам Шафииники айрыча болгъан. Имам Шафииники де артда да гьадисге гюч берген. То есть ахырда да сонг эки школа айлангъан. Не школа десегиз, общий гьадис школа и шулай ой школа, ой, гьакъылындан табаракъ ой школа. Ону маънасы, о да простой зат тюгюл. Имам Абу Гьанифаны мазгьабына айтыла олай. Агьлу раъй деп айта да олар. Бек ойлашып, Бир-эки гьадисден, короче, бир кёп зат чыгъарып къоягъан. Бек гьакъыллы тайпа болгъан имам Абу Гьанифаны тайпасы. Гьатта имам Малик, я, ярайгъан зат тюгюл шу, къайдан алгъан шуну деп бир керен баргъан Абу Гьанифаны уьстюне. Къарасам, бир палатка, муталимлери де бар. Ичине гирген имам Малик доказать этмеге имам Абу Гьанифагъа бир ишни. Бир хыйлы заман тургъан, муталимлер ичине гирмеген. Бир заман туруп чыкъгъан. Имам Малик чыкъгъан заманда мюкюр болуп Абу Гьанифагъа. Абу Гьанифа булан ёлукъгъан имам Малик. Имам Шафии ёлукъмагъан Абу Гьанифагъа. Имам Шафии тувгъан йыл гечинген болгъан уже Абу Гьанифа. Гёрмеген ону. Имам Малик чыкъгъан заман Абу Гьанифаны янындан айтгъан: «Я, шу топуракъ алтын десе шу адам, шогъар да далил гёрсетежек», — деп мюкюр болуп чыкъгъан. Шонча да бек, ну, шу агьлу раъю деп, ойлу халкъ, бек гьакъылны есилери деп олагъа айтылгъан. Гьадис школа деп айтылгъан имам Маликге, имам Шафииге и имам Агьмадгъа. Буланы бир айрыча булай этген. Оьзю айта китапларда, имам Шафии имам Абу Гьанифаны китапларын охуй туруп алим болгъан деп де бар. Ону маънасы, мазгьаб деген заманда бу вообще айрыча халкъ тюгюл олар. Общий дин барысы да бир, только гьар ерге гёре, гьар затгъа гёре оьзюню бир айтгъан сёзю бар, бираз башгъа-башгъа, ну, о да яхшы. Неге тюгюл эсе, бу сагьат бизге имам Шафии яхшы. Может, Сибирьге барсанг, может, Абу Гьанифа яхшыдыр, Аллагьу Таала берип турса. Онда баргъанда, ону мазгьабын юрют, юрют. Онда о яхшы. Масала. Уллу имам болгъан бу имам Шафии. Муну гьакъындан уллу имамлар, муну гьакъындан кёп затлар язгъан. Имам айта: «ما أعلم أحدا أعظم منة على أهل الإسلام من الشافعي». Шафиини йимик ислам динге гьай этип, бой берип, бары да гючюн харжлагъан, ярхамукаллагь, шуну йимик харжлагъан къуватын, бар затын мен билмеймен. Шонча да шолай бары да затын харжлагъан дин исламгъа, муну айта имам Гьафиз Абу Зуръат ар-Рази деген имам. Бишрул Мариси деген бир имам айта муну гьакъындан: «مع الشافعي نصف عقل أهل الدنيا». Савлай дюньяны гьакъылын шулай салсанг, шо савлай дюньяны гьакъылы яртысы имам Шафииде болгъан деп токъташдырып болгъан. Ончакъы да адам сёз табып болмайгъан кепде шолай бек итти гьакъыллы, бек гючлю адам болгъан бу имам Шафии радияллагьу ангьу. Ончакъы да зат болгъан бу, муну гьакъында айта болгъан имам Агьмад. Имам Агьмад дюньяда мугьаддис деп айтылгъан адам. Имам Агьмад лап да айтылгъан имамланы бириси, дёртюнчю имамлардан. Тек оьзю имам Шафииде охугъан бу. Имам Шафииде охугъан. Бу айта болгъан, эгер бирев сама, гьали дюньяда, гьали даже бугюн, къачан буса да, бирев ручка тутду буса, бир зат язмагъа, бир илмуну язмагъа, сиз билигиз, шу имам Шафиини гючюнден яза шу адам. Ону маънасы, шу илмудан имам Шафии чечген. Шондан англап яза тура шу бир зат. Оьз башына язмай о дей. Всё равно шогъар да имам Шафии кёмек этген дей. Имам, любой заманда имам Шафиини кёмеги бар шону деп айтгъан. ولولا الشافعي ما عرفنا فقه الحديث. Имам Агьмад айта болгъан, эгер Шафии болмагъан буса дей, имам Шафии, биз гьадисни къайсы токъташгъан, къайсы къайсына алда айтгъан, къайсы гьадис бу тайгъан, аннулить этген, къайсы бек алда айтылгъан, шо илмуну биз имам Шафии болмагъан буса англамай эдик дей. Гьалиги заманда сизге де ёлукъгъандыр, бизге де ёлугъа жагьил яшлар. Я бу имам Шафии мазгьабында булай деп айта чы. Ва, имам Шафии де биле арапча, биле болгъан арапча, биз де билебиз арапча, ну и что? Имам Шафии оьзюне тенг этегенлер бар. Савлай дюнья мюкюр бола, ону йимик адам ёкъ деп, бу талайсы бугюн тюнегюн намаз башлап, бугюн имам Шафиини теппе-тенг болма сюе. وكان الفقه قفلا على أهله حتى فتحه الله بالشافعي. Не то что бизге де имам Агьмад айта, вообще оьзю гьадисни шу терен илмусу бар. Янгыз гьадисни охуп къоймакъ бир зат бу. Гьадисни илмусу бар. О гьадисни айтгъанлар кимлердир? Оланы къайсына инанма ярай, къайсына токъташма ярай, къайсына эбетар, кёп уллу илму о. Имам Агьмад айта, бар халкъгъа дей, шу гьадисни илмусу дей бегилген эди, килитлен бегилген эди. Имам Шафии шону ачмагъан буса дей, бирибиз де англамай эдик шону дей. Не то что мен дей, вообще бирибиз де англамай эдик дей, бирев де англамай эди. Шончакъы да бу имам Шафии, шу имам Агьмад ону гьакъында айта шолай деп, шолай уллу кёп кёмек этген имам Шафии. Гьадис илмуну бирев сама язгъан буса, сиз билигиз, шу адам имам Шафииге агьлу. О айрыча этип болмай о. Неге? Имам Шафии башындан тутуп гёрсетген, муна шулай болма тарыкъ деп. Но о вакъти аз гёрсетген ону. Гьали артдагъы имамлар ону шону дагъы да генг этген, дагъы да генг этген. Но билип къоюгъуз дей, бугюн ким ол гьадис олай-булай десе, билигиз, шу адам имам Шафиини китапларындан биз англагъан адам шо адам. Только шолай. Бу Мугьаммад ибн Гьасан Абу Гьанифаны ёлдашы болгъан, бек уллу алим адам болгъан. Имам Шафиини гьакъында айтгъан: «إن تكلم أصحاب الحديث يوما فبلسان الشافعي». Эгер бир гюн сама бирер адам олай гьадис олай токъташгъан, бусу гючлю деп сёйлей буса, билигиз, шо адам имам Шафиини тилинден сёйлей шону. Шончакъы да бир илмугъа имам Шафии зат этип, шо ерден болмагъан да, имам Шафии шонча да бек англавлу, бек гьакъыллы адам болгъан. Бир керен бугъар Исгьакъ бин Рагьавигь деп бир имам болгъан. О имам, гьали бу ма айтагъан имамлар, имам Шафиини гьакъында айтгъанлар, о простой адамлар тюгюл. Гьариси дюньягъа айтылгъан имамлар. Исгьакъ бин Рагьавигь ким болгъан? Уллу шайых, машрикъ, гюнбатышны, дюньягъа айтылмагъан да, гюнбатышны имамы деп айта болгъан. Гьафизлени бийи, бусурманланы уллу имамы, алими, оьзюгер айтылгъан дюньяда гьадис алим, фикъгьи алим, бу гертичи алим, дюньяны ташлап, дюньягъа айтылгъан бу Исгьакъ айта, бир керен Маккада, дей, магъа ёлукъду, дей, имам Агьмад. Имам Агьмад ёлугъуп, бая бу алимлер ёлугъуп, бир-бирине сёйлеген. Имам Агьмад магъа айтды, дей: «Исгьакъ, гел гьали мунда, гел», — деп чакъырды, дей, мени имам Агьмад. Гелдим, дей, «تعال أريك رجلا لم تر عيناك مثله». Мен сагъа бир гишини гёрсетейим, дей. Оьмюрюнгде сени гёзлеринг шолай гишини гёрмеген бир адам гёрсетейим сагъа, дей. Бая бу гёрсетди, гелди. Имам Агьмад гёрсетди имам Шафии, муна. Шогъар къара деп айтды, дей. Дагъы оьмюрюнгде сени гёзлеринг шуну йимик адамны сен гёрмежексен деп айтды. Къара, бу имам Агьмад нечик оценка берген бу имам Шафииге. Бу, فأراني الشافعي, Шафиини гёрсетди, дей, магъа. Бу айта, Исгьакъ, имам Агьмаддан бирче биз гьар затны долана эдик, дей. Биз гьадис илмугъа гирдик, дей. Гьадис илмугъа олай болгъан, о бу деп. Шу гьадис илмугъа имам Шафиини йимик англавлу адам гёрмедик, дей. Имам Агьмад да айта муну, айта Исгьакъ бин Рагьавигь. Дюньягъа айтылгъан алим, бу да айта муну. Сонг ондан чыкъгъан заманда, ондан дегени бу китапны айта да. Фикъгьи, шариат илмугъа гирдик, дей. Имам Шафии булай айтгъан, ону токъташдыра, имам Шафии о тюз тюгюл деп айтгъан, бу тюз деп айтгъан, дей. Имам Шафиини йимик фикъгьи, шариатны англайгъан адам гёрмедик, дей. Сонг къарадыкъ, дей, биз Къурангъа. Къуранны къайсы этген, къайсы гьаракалар, къайсы къирааты, осу, бусу деп Къуранны илмусуну гьакъындан имам Шафиини йимик билеген адам тапмадыкъ, дей. Сонг къарадыкъ, дей, лугъат, тилге, грамматика затындан, ону йимик о грамматиканы англавлу адам тапмадыкъ, дей. «وما رأت عيناي مثله قط», дей. Оьмюрюмде, дей, Исгьакъ айта бу, оьмюрюмде, шу имам Агьмад айтгъанлайын тюз айта, дей, оьмюрюмде шу гёзлер шону йимик адам дагъы бир де гёрмеди, дей. Бу оценка бере дюньяны алими бу затгъа. Булай бола. Гьали бир адам бир адам оценка бере буса, пример айтайыкъ, оьзю бир 10-нчу даражада. 10-нчу даражада. Оьзюнден уллу бир адамгъа оценка бере буса, оценка берген адам болма бола бир 20-нчы даража. Пример, билме тарыкъ шуну. А 100-нчю даражада адам, лап уллу даражада адам оьзюню вообще копейкаге санап уьстге чыгъарта буса, значит, о адам вообще кёкде о адам. Адамны оценкасындан да бола, береген адамдан да бола, къардаш. Оьзю вообще мазгьаб деп айтагъан зат нечик къурулгъан? Нечик вообще башлангъан бу? Башлангъан шулай. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гечинген. Расулуллагь алейгьиссалату вассалам гечинген. Гечингенден сонг не къалгъан? Къалгъан Къуран, къалгъан гьадис. Гьадис язылып болгъанмы? Гьадис язылып болмагъан. Не учун деген заманда, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Къуран тюшме башлагъан заманда, гьадислени яза болгъан адамлар. И вагью да тюшме башлай, Къуран да тюшме башлай. Къарай, биревлер Къуран охуй, бир-бирде гьадисин де Къуран йимик охуп къоя. Пайхаммар не айтгъан алейгьиссалату вассалам? Гьадисде мени сёзлеримни Къурандан зат этип къалмасын деп, ну, къошулуп къалмасын деп, бу айтгъан, Къурандан къайры затны барын да яллатыгъыз деген. Бир затны алим айтгъан, пайхаммар айтгъан, бирев барын да яллатып чыгъаргъан. Биргине бир къойгъан затны Къуран булгъанмасын деп, только бу Къуран къалгъан. Только Къуран язылгъан зат. Гете пайхаммарны заманы, геле асгьабаланы заманы. Асгьабаланы заманында вообще проблема ёкъ. Неге? Бу сагьат гечинип тура пайхаммар алейгьиссалату вассалам, бар халкъ биле пайхаммар юрюген кюйюн, любой затны эте. Тек буланы вакътиси узкий вакъти. То есть янгыз Макка, Мадина и къырыйындагъы бир дагъы бир-эки. То есть шулагъа къыйышагъан территория пока. И шо къыйышагъан территориягъа гёре де пайхаммаргъа сорав бере, пайхаммар жавап бере. То есть пайхаммарны жаваплары основной болгъан именно шо ерге связанный. Англашыла чы? Шо исси ердеги затгъа. Гьали уже гетди, гелди Абубакар заманы, гелди Умар асгьаба заманы. Умар асгьаба заманында Дербентге гелди. Уже къыш. Маккада вообще къыш ёкъ. Къар ёкъ вообще. Гьали боламса гьали заманда. Сибирь. Уже ачыла, асгьабалар чыгъа. Уже о ерден сорав геле. Не этме тарыкъ уже? Къарай, пайхаммар гьадислери бар, о гьакъында ёкъ. Къурангъа къарай, табып болмай. Геле кимлеге? Шо айтылгъан уллу алимлер бар чы. Бир гьадисден къарап, шо гьадисден къарап. Бакъ, бу гьадисден бу да англашыла, бу да англашыла. Сен айтагъан, о да англашыла. Къара, гьадисни гьакъылындан мужтагьидлер чыкъма башлай. Шо заман только башлангъан. Асгьабаланы заманында проблема болмагъан. Асгьабалардан сонг табиинлер, уже ачыла шагьарлар. Дагъы да бек ачыла, дагъы да бек ачыла. Ачылгъан сайын шонча соравлар да гелме башлай муна. Шо вакъти гелген кёмекге бизин имамлар. Имам Абу Гьанифа, имам Малик, имам Шафии, имам Агьмад. Шулар гелме башлай, масъалаланы чечме башлай. То есть пайхаммар заманында, масъала айтайыкъ, 1000 сорав болгъан буса, 1000 масъала. Шогъар гёре 1000 ответ де бар, тюгюлмю, пайхаммар заманында. Пайхаммардан сонг гетди 100 йыл, уже 10 000 сорав бар. Пайхаммар бар 1000 жавабы. Уже 10 000 сорав чыкъгъан. Не этме тарыкъ? Муна чыгъа, къардашлар, гьадислерден. Гьали булай бола, бир гьадис айтыла, бир гьадис. Шогъар, например, бир ответ тюгюл чю. Огъар бар 15, 20, 30, 100 ответ болуп къалма бола. Ону англай ким? Мужтагьид англай. Шо бир гьадисден язып къоя шунча, муна шу гьадисден англашылды шу, шу, шу. Бир дагъы. Бир гьадис битмеген гьали, бир дагъы англатды. Бир дагъы англатды. Бир гьадис битмеген гьали, шону маънасын яза. Язды, язды, язды. Муна, къара. Бизге ашап, чайнап берген. А сизге де чайналмай къалгъан буса не болур эди? Адашды бизге. Биз просто, не то что бизге, или вообще, динни вообще патапурукъ этип къоюп биз. Динни патапурукъ этип къоюп, Аллагь бу женнетни тёрюнден этсин бу бизин имамланы. Бизге булай гьадисни, Къуранны, ону къыйышагъан, муну къыйышагъан, барыны къыйышдырып этип, шу пайхаммар айтагъан кепде маънаны общий берген, бизге ашап, чайнап берген бизин имамларыбызгъа болсун минг-минг макътавлар да болсун, женнетни тёрюнде болсун, я Аллагь. Шолагъа. Сонг гетген, къардашлар, бу муна китапдан башлангъан. Китапда, Къуран, китап дегенде Къуранны айтаман. Къурандан башла. Къуранда маъна ёкъ буса, именно прямой маъна ёкъ буса, геле къайда? Геле гьадисге. Гьадисде жыйып болмай буса, гьадисде англап болмай буса, геле болгъан къыяс деп. Гьали бир затны бир затгъа урушду, например. Пайхаммар заманында ат айдама ярай эди, бугюн ошата, ну, транспорт. Бугюн ошата машин. Ну, шолай, шолай чыкъма башлай шу мазгьабларда, и барысы да шу замангъы соравлагъа гелме башлай шулай барысы да. Булай алгъан заманда шу 200-нчю йыл, 300-нчю йыл, шу пайхаммар лап да макътагъан шу йыллар болгъан, лап да дин яйылып, лап да кёп соравлар гелип, соравлар просто буланы вынужден этген шу китаплар къурмагъа. Шу мужтагьидлер шуланы чечмеге, яймагъа, просто буланы гючденден де буланы бары да затын Аллагьу Таала берген булагъа. Вагью токъталгъан сонг дагъы не бар? Пайхаммар заманында бирев бир сорав бере, пайхаммар оьзю билмей буса, вагью тюшюп къала. Битди проблема. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бир гьадиси, бир гьадиси. Гьали онда, ону нече керен айтгъанман мен. Имам Шафии баргъан чы, имам Агьмадлагъа, ученигине баргъан. Имам Агьмадны болгъан бир къызы болгъан, бек билеген бир къызы болгъан ону. Бу гьар заманда мени учителим бар, имам Шафиини учителим бар, просто олай бек биле, паланы, пусаны макътай, макътай, макътай туруп, къызы, просто къызыны оюнунда шу имам Шафии бир кёкдеги малайикча болгъан. Неге? Устазын, оьзюню учителин макътай туруп, имам Агьмад. Бир керен къонакълай бара къала имам Шафии имам Агьмадлагъа, ученигине бара. Айта, она шо гиши дей, ва, дюр дей. Шончакъы да бек айтагъан бу къызы гече юхламай къарап тургъан, шо атам макътайгъан имам Шафии нечик адамдыр деп. Къарай, кёкге ятып шу кюйде эртен болуп къалгъан. Атасы тургъан, имам Агьмад тургъан, къызына: «Давай, гел, намаз этейик», — деп, тагьажжудлар этген, гече Къуран охугъан. Къарай, имам Шафии ятгъан. Юхлай. Эртен болгъан заманда айта атасына: «Я, сен макътайгъан шо малайик йимик адам юхлап турду, намазгъа турмагъа башлагъан». Аз ашай, о бу деп айтайым дей, яхшы тыгъына башлады, дей бугъар. О заманда имам Шафииге шуну айтгъан заманда, Гьалал аш аз дей, о вакъти айтгъан. Гьали болмаса вообще не ашар экен алмас. Гьалал аш аз деген, гьалал аш ёлукъгъан заманда ашадым дей. Неге? Дагъы къачан бола гьалал аш? Бир. Экинчиси, шо бир масъаланы тутуп, дёрт сёзлю гьадис. Дёрт сёзлю. Кёп уллу гьадис тюгюл, дёрт сёзлю гьадис. Маънасы затлар, гьей, Гъумайр деп бир гиччи яш болгъан. Гиччи яш къолуна тутуп, оьлген жымчыгъы да болгъан, шону тутуп тургъан. Гьей, Гъумайр, гьей, Гъумайр, не болгъан сени Гъумайрынга? Гъумайр шу чечек, зат. Жымчыкъ. Гьей, атын айтгъан, гьей, Умайр, не болгъан сени жымчыгъынга? Шо гьадисни ойлаша туруп дей имам Шафии. Юхламагъан о. Эртен болуп къалгъанчагъа 104 маъна чыгъаргъан. 104. Гьали о, гьали охуйгъан адам къарай, ва, муну къайдан алгъан имам Шафии? Я ону ондан чыгъаргъан, сен вообще англамайсан ону. Просто бир затдыр, биринчилей адам токъташма тарыкъ мужтагьид деп, шону артына тюшме тарыкъ. Шондан сонг шо айтгъан зат, любой затына адам шону далили бар. Даже имам Шафии айтгъан, любой имам айтгъан. Любой имам айтгъан, орусча айтгъанда затдыр, это от скромности. Не айтгъан? Эгер сиз тапсагъыз бир токъташгъан гьадисни, явный токъташгъан гьадисни тапсагъыз, шо гьадисге, ярхамукаллагь, шо гьадисге дей, явный мени бир къаршы сёзюм тапсагъыз дей, имам Шафии айтгъан. Мени сёзюмню ташлагъыз дей, гьадисни юрютюгюз дей. Бу пайхаммар, имам Шафии оьзюню затын, нечик айта о? Оьзюню намусун этген. Оьзюню затын. Гьали о заман гёрюп имам Шафиини, муна чы имам Шафии айтгъан чы, гьадисни гёрсегиз, мени сёзюмню ер этигиз деп. Бу гьадисни къайдан алгъан? Муна чы гючлю гьадис. Вообще англамай, имам Шафии муну, бу сёзню къайсы гьадисде алгъанын да билмей о. Имам Шафии айтгъан ону бизге айтмагъан, сизге, бизге, биревге де айтмагъан. Ону айтгъан шу мужтагьид, уллу имамлар бар чы. Оьзю айтгъан сёзюнде, шу сёзню къайсы гьадисде алгъанда, шу гьадисден де оьзю гючлю гьадис бар буса деген маъна о. Бугюн бизге ачып, ярты-юрту охуп, 15 керен сама словарьгъа къарайсан, биринчи зат онгарылгъанчагъа, ярты-юрту охуп да билмей адам, сагъа айтылагъан сёз тюгюл чю. Айтгъан ону уллу имамлагъа, шу чечип англап билеген. Имам Шафии бек эдепли, бек абурлу, бек намуслу эргиши, къатты адам болгъан бу. Шу 10 керен соревнованиягъа чыгъа болгъан. Булай ибадатчы болуп, нечик бола, бир къоллары йымышакъ болуп, бир зат болмагъан да. Имам Шафии охуп да биле болгъан, ябушуп да биле болгъан, ибадат этип де биле болгъан, гьакъылы да болгъан, бар заты болгъан. Имам Шафии шу полноценный, толгъан адам болгъан. Окъ атма чыкъса, окъ атма чыкъса, имам Шафии утагъан адам болмагъан. Шу десятка деп айта чы, номер эсап. 10 керен уруп, 10 да керен десяткагъа тийип болгъан имам Шафии. Атышып да биле болгъан. Къатты адам да болгъан. Лап да гючлю дюньягъа айтылгъан затды, къатты ягъа айтылмай да, лап да кёмек этген дюньягъа къара бизге бир зат да ёкъ. Муна Шафиини китаплары. Ачдынг, бу, бир, бу магъа намаз бузуламы, о бу десе, мен ону къайсы гьадисден тапма тарыкъман ону? О мен тапгъан гьадисден, может, гючлю гьадис бар деп бир дагъы башгъа ерде. Имам Шафии барын да гёрюп, хош, барын да къаймакъ зат бар чы о. Машинка. Къаймакъ. Къаймагъын бу якъгъа чыгъара, сютюн бу якъгъа чыгъара. Имам Шафии къаймакъ машин, бары да гьадис, Къуран, бары да ичинде бар. Гелген масъалагъа, так, о гьадисден эсе бу гючлю, шондан табаракъ маъна чыгъарып, чечген, бишген, тишген. Гьали къайда барасан? Гьалиги заманда Зайнул Абидин Мустафа бар эди бизин учитель, шу араб бар эди гелген. Гьали бу сагьат о Арабияда дарс бере. Гьали биз Бухариле охуйыкъ. Бухари гьадислени, Муслимни. Гьалиги заманда дей, Бухари, Муслимни охуй дей. Не учун охуй билемисиз дей? Просто информация. О Бухари охугъан учун дей, охугъан учун. Биз ондан маъна чыгъармайбыз чы дей. О прямой затлар бар, булай айтагъан. А так биз ону охуйбуз, и охугъан сайын, вай, я имам Шафии, машаллагь, бу гьадисни алгъан, вай, охуйсан, охуйсан, вай, имам Малик бу гьадисни алгъан, бу, масала. Просто информация. Тезде, вообще тезде, Аллагь рази болсун бизин вагьабист къурдашларыбызгъа. Олар саялы охума башладыкъ биз Бухарини. Аллагь охумай эди, бар халкъ охуй эди. Бар халкъ инана эди имам Шафиге, имам Абу Гьанифа, барына инана эди. Шариатны охуп юрютдю дей бар халкъ. Гьали буса не болду? Гьали артда гелди бир жагьиллер. А, Бухариде ёкъ сен айтагъан зат. Сен айтагъан зат Муслимде ёкъ дей. Я, охумагъан зат, охумагъан затны, я, герти айта ошай бу деп эсинге геле. Гьали буса барын охуп чыкъды. Бизин алимлер бары да охуп чыкъгъан. Муслимде де охуп бар. О десе, кере, токъталы, къайсы десе, айта, ачалы. Томалтып къоясан, неге тюгюл эсе, башы гёрмеге гёрмеген, бирев айта деп айта амалсыз талайса. Гёрмеген оьзю гьадисни. Билмей, билмей ёкъ. Оьзю шариат деген зат шундан башлангъан оьзю чыкъмагъа. Не учун деп айтсагъыз, дин юрюлюп турагъан гьали бу сагьат къара, бар зат бишген. Гьали бу сагьат положениеге къарасагъыз, шариат ачылгъан, Бухарилер бар, Муслимлер бар, тарикъат бар, бар зат чечилген. Гьали энди шу янгыдан велосипед къурма не этер? Янгыдан шариат сен къуруп да болмайсыз ону. Жокъ, къурулгъан бар зат, бар зат. Просто сен охуп, Аллагь рази болсун деп дуа да этип, Шафииге, башгъа имам Абу Атгъа, Маликге, ким мазгьабын тутгъансан, шогъар да дуа этип туруп, ашап турсанг, яшап турсанг, дагъы зат ёкъ сагъа. Асгьабаланы да болгъан. Асгьабаланы да болгъан. Гьали асгьаба десе, бизге, бизин гьакъылыбыздан, шолар бары да бизге кёкдей адамлар шолар. Маънасы, шолай даражалы адамлар. А оьзлер, оьзлени арасында алимлер де болгъан, асгьабаланы ичинде алим тюгюллер де болгъан. Бугюн асгьабалар бары да бир. Сорав. Асгьабалар бары да бир тюгюл. Бизге асгьаба о адам вообще сёйлеме ярамай бизге. Ким буса да асгьаба десе, битди о иш. Ондан сыйлы адам ёкъ. Ну, оьзлени арасында, асгьабаланы арасында бары да бир тюгюл. Гетген дюз жума эсигизде бармы? Бир дагъы эсигизге салайым сизин. Угьуд тавну гьакъында айтагъан эсигиздеми? Болгъан иш насигьат. Угьуд тавда нече адам оьлген? 70-ден, 72-де, 73, шонча халкъ оьлген. Гёмеген заманда экишер, уьчюшер гёммеген. Гёмген. Пайхаммар не айтгъан, алейгьиссалату вассалам? Ким алда динге гирген буса, эсигизде, шону алгъа салыгъыз деп, къара. Даже Пайхаммар айыргъан, алейгьиссалату вассалам, ким динге гьали тюнегюн гирген адам башгъа. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бирче къара къазаватда болгъан адам башгъа. Динге биринчи гирген адам алгъа салыгъыз дей. Эгер бирче гирген буса, экисиден зат деген, Къуранны ким бек биле буса, шону алгъа салыгъыз деген. Пайхаммар айыргъанмы? Айыргъан. Бу асгьабаланы ичинде кёп гьадис риваят этгенлер де бар. Бар чы. Абу Гьурайрат болсун, башгъалар болсун, башгъалар болсун. Бир гьадис де айтмагъанлар да бар. Дюньягъа айтылгъан Абу Бакр Сыддыкъдан кёп аз гьадис. Вообще аз зат. Неге тюгюл эсе, не учун десегиз, не учун? О вакъти гьадис жыйма тарыкъ тюгюл, просто бар зат ачылып тура. Ибадат эт, яша. Пайхаммар бар къырыйынгда, пайхаммар ярдамсыз гетген, оьлюп тура пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Просто тарыкъ тюгюл бир зат демей. Къачан башлангъан бар зат къозгъалмагъа, гете тура бар зат, къачан башлангъан? Асгьабалар оьлме башлагъан. Асгьабалар гьадис билелер оьлме башлагъан. Къуранны гёнгюнден билелер оьлме башлагъан. Ондан уже барып о Египет ачылгъан, бу якъда Ирак ачылгъан. Ондан геле бир, астагъфируллагь, бир тентек айта бир авлия затны. Токъта деп, ону токътатма тарыкъ. Шону маънасы, дюнья ачылгъан сайын, ачылгъан сайын кёп соравлар гелме башлагъан. Шо затдан инсан башлангъан шу бары да зат. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны заманында уже асгьабалар да гетип, табиинлер де гетип, табиут табиин уже уьчюнчю, экинчи юзге чыкъгъан заманда шу затлар бары да янгыдан, пайхаммар олай айтгъан эди, булай айтгъан эди деп, шондан барысы да башлангъан, шу бары да къурулмагъа. Шолукъдан нече мазгьаб болгъан деп эсигизге геле? Гьали биз билеген нече бар? Дёрт бар. Нече болгъан вообще? Почти 12 болгъан. 12-ден къолай мазгьаб болгъан. Мазгьаб деген заман англайсыз чы. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гетген, шу пайхаммар заманында пайхаммар къырыйында туралар да болгъан. Гелип заманда бир гетип къалалар да болгъан. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гечингенде не болгъан? Асгьабалар Мадинада тургъан. Турмагъан. Гьар ким уьйлерине гетген. Бирлери Иракъгъа гетген. Не затдан гетген олар? Пайхаммардан не зат уьйренди буса, шону алып гетген шолар. Бу якъгъа Шам, Сириягъа гетген, бирлери Дагъыстангъа гетген, бирлери Палестинге гетген. Гьариси не зат алды буса, пайын алып гетген. Англашыла? Шу пайхаммар заманында, алейгьиссалату вассалам заманында билегенлер де болгъан, и билмегенлер де болгъан. Кёп айтагъанлар да болгъан, и кёп айтмайгъанлар да болгъан. Шолукъдан шу, вообще, дёрт мазгьаб 12 мазгьабгъа чыкъгъан. Неге дёрт къалгъан? Сорав, неге дёрт къалгъан? Неге тюгюл эсе, дёрт де мазгьабдан къайры имам Абу Гьанифа, имам Малик, имам Шафии, имам Агьмаддан къайры мазгьабланы сиз башындан ахырына ерли язылып тапмажакъсыз. Ёкъ. Англашыла чы. Гьали сен башгъа бир имам бар, масала, мазгьабы бар шонда. Китаплар языла, шону гьакъында мазгьаб бар. Шону сен юрютме башласанг, масала айтаман, юрютме ихтиярынг бар шону сен. Тек до конца оразаны гьакъындан о адам язгъан, шу имам бардан язгъан. Сонг намазны гьакъындан къарасанг, соравларынга жавап ёкъ сени. Яни, табып болмайсан, неге? Башындан ахырына ерли бар зат жыйылмагъан шу дёртюсюнден къайры. Сен биревлер адашып, молла, дагъы да мазгьаблар бар, онусу эмен, о бу деймисен, я тут, бар да бармы сагъа? Ёкъ онда бар да. Бар да масъала, орусча айтгъанда, от А до Я деп бола чы. Шолай жыйылгъан мазгьаблар только бар нече? Только дёрт бар. Мазгьаб тутмагъа борчму яда борч тюгюлмю деп сорав гелсе, сизге де геле, бизге де геле олай. Шунда бар правила шариатда. ما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب. О правила, любой затгъа къолланагъан правила. Не затдыр? Любой бир зат, ал китап. Шу зат, например, китап. Эгер жыйылмакъ учун китап, кагъыз тарыкъмы? Кагъызсыз шу китап тюгюл чю бу. Эгер любой бир затны шо затсыз жыйып болмаймысан, шо затсыз къуруп болмаймысан, шо зат борч. То есть сен, устаз, гьадисни алып, сен гьадисден намазны бар затын чечип боламысан? Болмайсан. Сагъа борч мазгьабгъа гирмеге. Мазгьабны артындан. Бар айтагъанлар, о борч тюгюл дей. Конечно, Пайхаммар айтмагъан, алейгьиссалату вассалам, гележек палан заманда имам Шафии, имам Малик, Агьмад, башгъасы гележек, радияллагьу ангьум. Сиз шоланы артына тюшегиз деген гьадис ёкъ. Биз де мюкюрбюз, о гьадис ёкъ олай. Тек Пайхаммар не айтгъан? Аллагьу Таала не айтгъан? «فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون». Сиз билмеймисегиз, билегенлеге сорагъыз деген. Шоллукъ булан бизге шариат оьзю, вообще китаплар айта, бир мазгьабны тутугъуз дей. Билмеген сонг, шонда туругъуз дей, чыкъмай. Именно шо ягъындан борч мазгьаб тутмагъа. Амма булай прямой намазны йимик борч зат тюгюл мазгьаб тутмагъа. Мазгьаб тут. Не учун? О затсыз, шо мазгьабсыз сен бажармайсан сагъа яшав тутуп. Шону учун тут дей. Имам Шафии гьакъында язагъан заманда, гьали сиз имамланы любойун гёрсегиз, Маккада алим болгъан, и Маккада алимлерден уьйренген. Яда, мисал, бир дагъы бир Мадинадан да уьйренген деп табажакъсыз. Имам Шафии уьйренген чагъы къарагъыз. Имам Шафии оьзю Палестинада тувгъан, гетген Маккагъа, онда яшагъан. Макканы илмусун алгъан, не, барын да жыйгъан, Маккада илмуланы кимлерден жыйгъан? Суфьян бин Уяйна, бу уллу имамлар, уллу алимлер булар. Ва Муслим бин Халид Занжи, ва Саид бин Салим аль-Къаддагь, ва Давуд бин Абдуррагьман Аттар, ва Абдулмажид бин Абдулазиз бин Аби Равва. Олардан барын алып, шу къарай, Маккада дагъы да кимден алар эдим деген адам къалмады. Шонча да бек игит адам бу. Бек игит адам болгъан бу. Просто оьзюню охугъанларындан оьтюп гете болгъан бу. Сонг битди уже, Маккада кимден алайым? Ёкъ уже. Шонча да бек илму. Гете Мадинагъа. Онда алимлер де бир болса да, всё равно онда да оьзюне тагъы зат бар. Мадинагъа бара, лап айтылгъан дюньягъа имам Малик. Имам Маликни бар затын ала бу. Илмудан, илмусун ала барын да. Ибрагьим бин Саъд аль-Ансари, Абдулазиз бин Мугьаммад Дараварди, Ибрагьим бин Аби Ягья Аслами, ва Мугьаммад бин Саид Аби Фудай, ва Абдуллагь бин Нафи ас-Сани. Бу Аби Зиббини къурдашы. Шула имам Малик тюгюл янгыз, олардан да жыя барын да. Битдими? Битмеди. Йеменге гетген. Йеменде алимлер барды. Бара Йеменге. Йемендеги лап уллу Мутарриф бин Мазин ва Гьишам бин Юсуф къади Санаа, Санааны гьакими. Ва Умар бин Аби Саламат, сагьибил Авзаини къурдашы. Ва Ягья бин Гьасан, сагьибил Лайс бин Саъдны къурдашы. Олар лап уллу айтылгъанлардан Йеменде дагъы ёкъ. Гьа, дагъы ким бар? Ёкъ. Сибирип барын да илмусун алгъан. Бу уьйренген барындан да. Гьа, гетди, Иракъгъа бара. Жыйып турагъан илмугъа бара бу. Иракъгъа бара бу. Вакъи бин Жарагь, Аби Усамат бин Гьаммад, Усамат аль-Куфияйн, Куфадан экиси булар. Исмаил бин Улайя ва Абдулвагьаб бин Абдулмажид, булар Басрдан булар. Гьарисинден жыя, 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 жыя туруп, имам Шафиини гьакъындан, имам Шафи тюгюл, имам Шафи почти 200 китап сама язгъан. А имам Шафиини гьакъындан нече китап язгъан? Лап да, лап да гючлю токъташгъан бир китап бар. Ну, именно гючлюлеринден санаса, лап да гючлю. О да Адабу Шафии деген китап. А булай оьзю имам Шафиини гьакъындан 13 китап язылгъан. 13. Просто адам ойлашып къойса да, муна бирибизни гьакъында язма башласа, не айтажакъ? Жумада бир керен намазгъа геле, Рамазан айда тута, авурмаса, не билейим, о да битди. Тетрадь толмажакъ бизин гьакъыбызда язма башласа. Тетрадь. Шолай уллу имамланы да. Бу адамны яза, даражасын яза, осун яза. 13 китап язгъан. Оланы да ким язгъан? Лап айтылгъан уллу алимлер язгъан. Шу гьакъда билме тарыкъсыз, сизин оьзюгюзню буса юрютюп турагъан сизин, бизин школа шу, имам Шафиини школасы, бары да имамлардан, илму янындан да, оьзю къурайышли бу. Имам Малик къурайышли тюгюл. Имам Абу Гьанифа затдан, перс, Ирандан. О кюйде имам Агьмад да тюгюл къурайышли. Къурайышли пайхаммарны, Шафи деген пайхаммарны гелеген, Нафи, Шафи де гелеген пайхаммарны тайпасындан къурайышли. Бу тухум тайпасындан къурайыш да дюр, и арасындан дюньягъа айтылгъан уллу имамланы бириси. Гьатта имам Малик айта: «Дюньягъа гюн нечик тарыкъ буса, гюн. Гюнню пайдасы. Имам Шафи дюньягъа гюнню йимик», — дей. Адамгъа дарман нечик, савлукъ нечик гьажатлы буса, дей, савлай умматгъа имам Шафи шо савлукъну йимик, дей. Дюньягъа айтылгъан уллу алимлер, уллу алимлер, барысын да буланы, гьар имамланыки бу бары да битмей мунда. Савлай китап къара бу, имам Шафини гьакъында язгъан бары да. Мен сизге уьч-дёрт охуп тураман янгы. Арты-алды ёкъ имам Шафини гьакъындан. О кюйде имам Навави язгъан, Ибну Гьажар Аскъалани язгъан, кёп, кёп, кёп имамлар бар. О имам Шафини гьакъындан яза, яза туруп, просто тоймай, адам нече язса да тоймай. Шолай адам болгъан шу имам Шафи. Соравлар бар буса берме ярай, билген затны айтажакъбыз да. Ярай. А, ярай. Дюньяда къайсы къуму артыкъ, къайсы республикаларда юрюле шу имам мазгьаб, ну, имам Шафи мазгьаб, къайсы ерлерде юрюле? Бу гьали бу сагьат ону лап да кёп, по-моему, Египетде деп тураман. Оьзю булай дюньяда экинчи ер ала. Мазгьабны халкъы бар чы. Биринчи ерде Абу Гьанифа. Дюньяда лап да кёп мазгьаб юрютегенлер, Абу Гьанифа мазгьаб юрютегенлер лап да кёп дюньяда. Биринчи ерде. Экинчи ерде геле имам Шафиини халкъы. Уьчюнчю ерде геле Малик, сонг геле имам Агьмад. Ну, халкъы. Основной затны айта да, бу чеченлер де бизинкилер, шу имам Шафиини юрютегенлер. Основной бу затгъа. Палестинни айта, курдлар, Сириядыр, Египетдир. Шамны деген заманда палестинлер бары да гирип къала онда. Основной шолай да. Булай общий именно ерлени юрютеген чыгъаргъан, дюньяда экинчи ерде ала дагъы шу халкъыны. Гьали мунда китапда язылгъан. Адам, дей, къайсы мазгьаб юрютсе, дей, ахыратда, иншааллагь, дей, гьали булай алгъан заманда гьали, шону дарсы чы бизге шу айтгъан, гьадисден шулай маъна шу, биз шону юрютюп турабыз. Имам Шафи айтгъан шулай бола, имам Шафи айтгъан шуну этсенг намаз бузула, имам Шафи айтгъан шуну ораза бузула деп, шону юрютюп турабыз, дей. Иншааллагь, дей, китапда языла, ахыратда да шону шафааты болажакъ, дей. Ким кимни мазгьабын юрюте буса, шо имамны кёмеги тиежек деп бар китапларда. Иншааллагь. Пайхаммарны тайпасындан Къурайышленикин юрютейик биз деп, Аллагь буюрса, биз де чыгъарбыз да. Бу Рисалат деп китап язгъан бу имам Шафи. Шону гьакъындан имамлар яза. Просто о китапгъа къараса, дей, адам, болуп болагъан зат тюгюл, шулай адам нечик англап къойгъан шуну. Адам, мен мюкюрмен, просто мен мюкюрмен деп, къолларын гётерип чыгъа болгъан, дей, имамлар. Маънасы англай, къолларын гётерип деген заманда, зат тюгюл. Шолай ажайып болгъан кепде китап язып чыкъгъан имам Шафи. Дюньяда биринчилей къайсы гьадис къайсын тайдырта деген затны биринчи ким язгъан? Имам Шафи язгъан. Насих, мансух деп бар чы. Къайсы гьадис тайдырта, къайсы гьадис аннулирован, тайгъан. Именно шо кёпню язмагъан бу. Общий затны язгъан биринчилей дюньягъа имам Шафи. Болгъан семьясы. Абу Абдиллагь дей. Гьали муну язгъан заманда, любой китапгъа къарасагъыз, гьува Абу Абдиллагь. Абдуллагьны атасы Мугьаммад. Шафи деп къоябыз да, герти аты кимдир? Мугьаммад. Идрисни уланы, Аббасны уланы Шафи. Муна Шафи деп, именно шо имам Шафи деп шондан гелип къалгъан да. Негизи Мугьаммадлар кёп чю да. Мугьаммад Шафи. Бу Бухари язгъан адам кимдир? О да Мугьаммад. О Мугьаммад Исмаили дей. Ону гьарисин бир кличка, бир зат къоюп къоя да, шолай. Мен учун. Айда, берейим вопрос. Бир мазгьабдан бир мазгьабгъа чыкъмагъа ёл тапмакъ учун оьзюнге, или бир енгиллик учун, или шо масъаланы нечик къылашасыз? Шо масъаланы проблема тюгюл, араплар вообще енгил айта. Араплар да бир мазгьабда, Бары да бир йимик олар деп, бизде йимик бир мазгьабны тутуп зат этмей олар. Даже олагъа, олар таассуб дей. Олар националист бола, нечик бола? Ну, якъламакъ. Да, как оьзюню затын бек якълай деп бола чы. Бек якълайсыз, олай якълама тарыкъ тюгюл дей. Дёрт де имам дей, ну, къайсы сюйсенг юрют дей. На самом деле ол ярата, шариатда да ярата ону. Только яратмай билгени затны гьар мазгьабдан енгил, енгил, енгил алып, бешинчи мазгьаб къурма ярамай. Намазны гьакъында. Къарайсан, положение Сибирдесен, масала. Къар. Тюгюл, сувукъ, жувунма тарыкъ, сувукъ ерлер, о бу. Дёрт де мазгьабдан англаймысан, интернетден къара, ондан-мундан къарадынг. Къарайсан, лап да онгайлы имам Малик. Пример айтаман. Битди. Имам Маликни шо намаз бузагъандан башлап, намаз жувунагъан барын да юрютме тарыкъсан. Шо юрютсенг, шо санала. Амма имам Шафии кюйде жувундунг. Сонг къарайсан, къатынгиши тийип къойду. Абу Гьанифада ярай чы. Къара. Мундан бир зат алдынг, ондан бир зат алдынг, ондан, получается, не болду? Сен не имам Шафии айтгъанны этмейсен, не Абу Гьанифа айтгъанны этмейсен. Неге десенг, Абу Гьанифа мазгьабында олай жувунма ярамай. Тийсенг бузмай олар да. Но олар олай жувунма ярамай олар да. Къара, сен не о айтгъанны этмейсен, не бу айтгъанны этмейсен, не бу айтгъанны этмейсен, получается, бешинчи мазгьаб къурасан. Оьзюнге гьар ерден чёплеп, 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 олай ярамай. А так, гьа, биз гьажгъа баргъан заманда, тавафда, например, совсем проблема ёкъ. Тавафда, общий, оьзюню тавафны затны да билебиз. И намаз жувунагъан кюйню де билебиз, намаз бузагъанны да билебиз. То есть, тавафгъа гиргенче не зат тарыкъ? Намаз тарыкъ, таваф оьзюню тарыкъ, и намаз бузулагъан затлар, и намаз жувунагъан затлар. Шолай общий къарап чыгъабыз, бек разница ёкъ онда, кёп аз. Битди. Шолай йимик жувунуп, шолай йимик этип къоябыз. Битди проблема. Бек рагьат о. Сагъа чыкъмагъа ихтияр бере. Просто чёплеп ярамай. Шо да бар. Ярамайгъан ерлер де бар. Ярайгъан ерлер де бар. Енгиллик учун чыкъ. Пожалуйста, чыкъ. Проблема ёкъ онда. Неге тюгюл эсе, гьали имам Шафии бизге айтгъанда, имам Шафии, это не значит, что Абу Гьанифаны уничтожить этген. Нет. Эшитгенсиз, имам Шафии зияратгъа баргъан затгъа. Абу Гьанифаны уьстюне зияратгъа баргъан. Иракъда, по-моему, тюгюлмю Абу Гьанифа? Деп тураман. А? Да, Иракъда, Багъдат. Да, шо Магьдини охумагъан зат. Гирген эртен намазгъа, уже гече къалгъан зияратда, эртен намазгъа айта, Аллагьу акбар, Магьдини охумай гетген. Бизин мазгьабда Магьдини оху дей, оьзю имам Шафии айта. А Абу Гьанифа мазгьабына, Маккада баргъанда гёргенсиз, охумай Магьдини. Битген заманда Магьдини охумакъ деген, бу адамгъа абур этемен деген. Къабурда оьлген о Абу Гьанифа. Ону далиллери прям ону уьстюне гелип, булар огъар таптамагъа тарлап ташлангъан деген. Мен огъар абур этемен деген, онуки гючлю меникинден деп. Имамлар бир-бирине абур этеген затлар. Гьалиги заман болмаса, имамлар ябушажакъ я. Насип гелсе. Сакъланып боламыса, сакъланып боламыса, гирмесенг де, чыкъмасанг да ярай. Конечно. Сен сакъланып боламысан, имам Шафии кюйде юрютюп боламысан, совсем проблема ёкъ. Нечик бола, например? Гирме толпаны ичине, о якъдан айлан. Эркин айлан, экинчи къатдан айлан. О мазгьабгъа гирип, чыгъып сюймейсен. Просто биз старшийлер, юрютегенлер, например, биз бар халкъны контроль этип болмайбыз. 40 адамгъа. Сонг барып гостиницагъа ятгъан заманда гелсе бириси, «Валлагь, мен олай этген эдим, булай этген эдим, булай этген эдим», — десе, «Ай, я бугъар янгыдан апарма тарыкъсан ону». О да лап яхшы о. Торкъали гелгенин айтмаса. Просто олай затлар болгъанда биз бираз сакъ, сакъ айланмасакъ. Ну, бир дагъы бир заты бар. Просто Аллагьу Таала енгиллик берген, дагъы да енгиллик берген. Любой ибадат бар чы. Гьажда болсун, любой да ибадат этдинг сен, уже битгенсен. Торкъали гелгенин айтасан, я, палан зат этип къойгъан эдим дейсен. Бир мазгьабгъа сама шо къыйышамса, шариат юрюлюп къала. Саналып къала шо, къара. Бек, просто билме тарыкъ просто. Аллагь рази болсун сизге, сонг бизге де. Руслан, Аллагьум амин. Руслан гьажи де гёрсюн халкъ. Аллагьум амин. Алимлени сыйлайгъан болайыкъ, я Аллагь. Сюйген болайыкъ, я Аллагь. Аллагьум амин. الفاتحة. Зат? Жума гюн айтажакъ. Жума гюн, Аллагь буюрса, айтылмажакъ. Мираж гечелерде. Мираж гечелерде айтылмажакъ. Муна да алимлерибиз бар бу ерде. Сёнмеген. Сёнмеген. Гьа, гьангиси алимибиз, гьангиси деп айтсын. Машаллагь, машаллагь. Шулай. Альгьамдулиллагь, альгьамдулиллагь, ана, ана. Гьа, халкъ молодец. Ана. Къабул этсинлер. Аллагь къабул этсинлер. Аллагь, Аллагь Таала къабул этсин. Ана, сварщик. Ана, ана, метражибиз де бар. Ана, экинчи имамы, будуну. Гьа, Аллагь къабул этсин. Аллагь къабул этсин. Аллагь рази болсун. Аллагь къабул этсин. Шуну бир ала, бир алмай, не этме тарыкъ шугъар? Атай, атай. Бугюн гьали бу сагьат айтгъаным алгъан эди. Битди. Шуну бу сагьат.